kita, ika, ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagmakulong sa kapwa Bicolano dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kumpirmi aldaw banggi. Ano nang kaugma Kumusta? sa lagwerta mong mahit. Marayray na ang panahon. Patag na sa kong itinanong Al Armario po ini. tabaon. Ligdi sa programa Kanako Bicol. Mamunga ini Orogmahan, Tarabangan, Asin. iya Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan. iya kan pagkiriman. Ganyan po na New Year na. 2025 na. Kumusta ang sa tuyang morning o niyan? Mga kababayan tang Bicolano, sain man kita sa bilog na kinaban, nga dadangog na bagay kita na hiling sa ibang nasyon. Kaya sana po okay lang kita sa mga oras na ni. Bata Ako Bicol program magayon sa paagiman po ni Congressman Saldico, ang sa tuyang founder kan Bicol Party List. And siyempre yaon ang representative man, Congressman Attorney Jill Bungalon. And of course, ang executive director kan Bicol. kung itin At the same time, siya po ang alkalde kan Legazpi City. Dahil ba po, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Tapos na staff ka na Bicol, minapaabot po nin Diyos maray na aga sa tuya gabos. Dahil na pagkaparalo yun ta nasa linya ng unyan o garing nakalusot kita sa linya ni Mayor Pido Garbin. Ma-update kita kan mga informasyon sa Bicol. Asin digdi sa Legazpi City. Mayor, good morning po. Happy New Year. Kamusta po? Good morning, Alan. Happy New Year sa gabos na nagdadangog kang sa tuyang programa sa PBNDCGB. Marinaldo po. Opo, na-miss me ka kan Sabado. Dahil kita nakalusot sa programa. Anyway, kumusta po ang paduang bulan na baya tabi ang sa imong pagtukaw bilang alkalde kan Legazpi? And exactly today, 2 bulan tabi kita Oh, today. 2 bulan. Opo, aram ko. Kasabago nga ni, nagibuhan ko nin istorya na at least na hiling mitabi ang mga paglatag nindo nin mga programa, mga project na siguradong papakinabangan akan mga Legazpeño, although na halipot po ang panahon sa imong turno bilang alkalde kan Legazpi tabi, Mayor. Tama ka, and as you know, bilang alkalde and bilang executive director kang Ako Bicol Party List, as I always say, we go beyond assistance. Bako sa na mga ayuda. So dito mga konkretong programa, as in mga solusyones sa haloy ng problema na sa tuyang kinakahampang. As I've said, when I assume office, kinaapod katulos, so liderato kang LCWD, as in mga board na aning aramon kung ano ang problema sa haloy ng kinakahampang water problems sa satuyang syudad.
Pinilisintar ninda sa kuyo, pinagpaabot ko sa Ako Bicol, kay Kong Salde. Pinagmaabot mi, as in pinagtry mi talaga na mapondohan gabos na request kang LCWD. Initabi ang igwang good news, igwang bad news tabi, ano? Ang good news is projects intended to laying of pipelines para sa realidad, lumao ng tubo. Ito tabi nakasabay sa General Appropriation Act of 2025. So yan ang marahay na barita. Yan ang masalida sa mga 30 antos 40 anyos ng tubo na kung saan taklao na sa laog kayan. Ano? Minsan may mga sediments na yan, ras, na kung saan minaabot sa tuyang gripo. Maski malinig sa tubig, hali sa source, pag-abot sa gripo, pinaluwas mati. So ito ang sa sarilidahan. Alagad, so prioridad ko taal na creation of pumping facilities in other cistern. Digdi sa may Binanwaan, sa may duman sa may Pataisan, and then duman sa upper northern part of barangays kan sa tuyang syudad. Hindi na ilaag taman sa bicameral conference sa paagi ni Congressman Saldi ko. Alagad, pag-abot kang oras, nakasabay tabi-al sa BITO, duman sa mga proyekto na naka-allocate sa Department of Public Works and Highways. So, yan ang medyo bad news. Alagad, half of the programs and projects, solusyon sa problema dyan sa tubig na pondohan. So, other half was part of the veto, meaning they nakasabay sa budget. As in, iniiwahon sabi ni Kong Sandy, within the year, kung may program, funds, prioridad manggirara ito dahil pangangaipuinikan sa tuyang syudad al. Ano? Ayun, oho. So, Ito pong pigsasabi mo na veto, kundi ako nasa, kasi may nailing kami dyan sa may sitio Tagong Tungbaga, parang may pigigibo dyan na reservoir, sabi DPWs or LCWD nagigibo ka yan, kasabay ko ta yan duman sa fondo na veto, tabi Mayor? yeah, dyan yan sa may Taysan. Opo, Tagongtong, digdi sa may pakalampas lang, kung pasiring ka sa Taysan, pakalampas lang tabi sa Forest Lake, sa Tuo. Sila, tama ka, Al, pero aram mo iyan, project iyan kang city government during kang past administration. Ano? Nagngangalas nga ni kita dahil nata daw na inot sa reservoir, nanday pa man na linya na tubo pa sa sakat. Ayun. So, dapat ko ininot mo na pumping facilities and then itong pipelines pa sa sakat bago ining reservoir. Ano? So, iyan dakulang question. Alagad, yaw na yan dyan. And that's why we are looking for a solution para maging operational yan. Kasi without which they yan magiging operational. But since kita nang nakatukaw, our job, ang trabaho is to look for solutions on those problems na kaipuhan marisolveran. Siring man kang flood problem talagang ini problema ni kang lambang LGU kasi aram mo ang pag-uuran mo niyan kakaiba na. Yes. Brought about by climate change and ako masanay particular sa tuyang syudad. In fact, ang pinagbabaha sa tuyang syudad, itong Supermina talaga pinagbabaha pag may makukusog ang pag-uran. Wala pa ako kay Tual na brief, wala pa akong kalson. Ang Gibara subdivision, ang Puting Daga, talagang pinagbabaha na yan, dati na yan eh. But it is not an excuse for us to say na araw na dapat yan kan because we need to find a solution. And ang solution talaga dyan, dyan sa parting Puting Daga, Gibara, and other parts of itong near the major tributaries dyan sa may Barangay 19, 20, talagang holistic and master plan, flood control master plan. And nahiling ko dyan, it's really an impounding, kumbaga, projects, water impoundment, na kung sa inso tubig, nahali sa Taysan, as in sa stansa, pabababa dyan. Yung paano gari catch basin yan, Ali. Yun po, nangyayari dyan.
Tapos minaapaw pa minsan sa mga salog, pasisiring minawa-wa dyan, talagang hababa baga talaga yan al na parte kan sa tuyang syudad. Mhm. So it's a water impoundment na talagang will require a lot of funds. And yan, pinagpaplanuhan minaman kasabay ako Bicol Party List si Kong Saldi. Siring man, duman sa may party kang Orsay, Bitano, and then nasag ko duman sa PNR. Kasi so, pinagigibot dyan na box culvert, tabi al, nasibot kita kang makusog na pag-uran. Nag-responde tulis kita dahil napanogi basura. Iyo po. Ang nakabaral, basura. Basura. Sarong problema ta pa yan, tabi, Mayor. So, it all boils down not only to our flood control system, but, the way we live, our, kumbaga, culture, na kung saan. Baguntan sa tuyang kultura, as in sa tuyang values, pagabot sa patratamento kang basura, maski sa inal, tapok bigdi, tapok duman. And this is what we want to instill ikagka sa puso, as in isipan ka sa tuyang mga namamanwaan na responsibilidad kan lambang sarok, lalong-lalo na ang waste management. Bako sa na barangay ang may responsibilidad dyan, bako sa na syudad ko di Kita mismo. lambang individual al. Siguro magpun sa pagkaaki, we have to instill Yes. into the minds and into their hearts that cleanliness is next to godliness. Yan mga pinagtuturoan sa tuya. Yes, oo. Kita pa nasa elementarya sina magdakula. And nata man daw na instead itapok sa tamang lugar, sa basurahan, nata man daw titarapok sa kapalibutan. And lalong-lalo na sa iba, sa sobrang kadustaan, titapok pa sa salog alang sa indang basura. Correct. Kadustaan, in other words, tabi, Mayor. Well, Kabaglaan. Inot, warang disiplina, and then to call it in the worst possible terms, kabaglaan, tabial. So, yan ang mga senaryo na for the past 20 years, yung manggiraray ang sa tuyang problema digdi. Baha, may daradarang basura, as in it all boils down, minareflect sa tuyang mga kumbaga pag-aakto. Bako man gabos al, alagad kumbaga in general pinapangapudan ka ini kasi minsan nakakalingaw ang sa tuyang mga residente sa ala. No? So we need to solve our flood problem. We're looking ways. In fact, this Legazpi City Urban and Drainage Program is the project of Ako Bicol Party List, without which marami yan na mga dike na kinaragta, magpunta raga sagkod sa Legazpi, pagpaalangkaw kang ining Makabalo River. Dati ababa man sa na yan, Lema na dike. Di sa ababaw ng dike dyan, pinagpaaralangkaw yan. That's part of Legazpi City Urban Drainage Program. And let it be clear na part kang Legazpi City Urban Drainage Program na pinagpondohan kang Kongreso, iyan ang mga dike na aralabaw na yan, major tributaries, Arukaining Makabalo River, Tibok. And then the 3 pumping station, makamurumundo lang dahil sa pumping station was never maintained by the past administration. And pinaluwas na nga ni sa mga kasuratan na hali sa Department of Public Works and Highways not as early as March of 2022, November of 2022, that was 2 years ago or 3 years ago, pinagahagan na ibalik na lang sa Department of Public Works, so manihamento as in operasyon nga ning mapakinabangan ng publiko. Alagad nata man daw sa tinukawan ito as in de lamang inaktuhan, and until now in a deteriorating stage ang sa tuyang pumping station because what was never maintained and never been operated. And now pagtukaw ta a week after naggibok kagad kisi resolution. So sa tuyang sanggunian, tanganing ibalik na ini sa Department of Public Works and Highways. And so that it will be maintained and operated by the Department of Public Works. Region 5, at no cost to the city para daing gastuson ng syudad, tanganing sindanong babakal ka mga ekipahe na isasalida duman, pati naman so gastos sa operasyon tabial so that it will be used again.
Mhm. Okay, well and good tabi Mayor an sa imong piggibo ano sa laog ni 2 months. And kansarong simana baga may pig-expose ka tungkol sa issue kan duang dakulang issue ining LKY terminal at saka Fishport na nagkakaperaan sa mga nadiskubre mo tabi na medyo may diferensya sa sistema diyan sa imo pong pagtukaw bilang alkalde. Tama ka, Al. Let's start with the Fishport. Ang Fishport, pinagpa-arkila sa sarong pribadong kooperatiba na dayma na paintulot ang syudad o ang sangguniang panglungsod. Ano? Pinagpirmahan lang yun ni Noel Rosal kay ito na wala lamang na sangguniang resolution authorizing the same. So talagang depektibo as in kumbaga illegal. Mhm. And what's worse, Tabi Al, kasi pisar kang illegal so kontrata o ding otorisasyon hali sa sangguniang panlunsod, lugi-unon pa sa syudad. Mhm. Kasi for 12 years, 10 taon lang nagbayad. Kasi so 12 years ng operasyon, so 2 taon out of the 12 years, dahing bayad, dahing na-receiving babayad ang sa tuyang syudad. Mhm. Okay. Sige pa nga na ikaw. Hello? Hello. Yes, go ahead tabi Mayor. Go ahead. In fact, pinagsisingil pa nga ko niyan kan sa tuyang syudad dahil may utang pang 1.5 million itong Aquamarine na pinagmanihar as in pinanginotan ko ito ni a certain Abalwado. As in, so konsehal bagang natanggal man dahil sa election defense. So sila nagpadalagan dyan sa Aquamarine sa tuyang Fishport. Alagad, pinagpeg sana o nilimita sana sa indang arkela 50,000 kada bulan. Mhm. Or gusto sabihin, 300,000 ang taon. Ano, Al? Oho. So, ini ang mga bagay-bagay na hiling na disbentahe because when we took over, when the city took over Tabi Al, ang operasyon, pwede palang mag-kolekta ki 7 hanggang 8,000 kada aldaw Mhm. plus the fixed rental of 50,000 pesos. Inaabot yan, Al, na 300,000 a month. Aman. Kayang-kaya, Al. Harayoon na kuan na diferensya tabi Mayor pala. Ano, grabe. Well, tama ka. So, Mm. so renta nila sa sarong taon na pinagbabayad, sarong bulan sa nang kita kung tutuuson, kung honest to goodness ang pagkukolekta dyan sa Satuyang Fishport Al. So this is really the case na kung saan lugi-unon, so pinirmahan na kontrata ni Noel Rosal kang for the past 12 years as in nagresulta ini sa kalugian as in ang nakinabang, karamo na kung isa yung mga nakinabang dyan Al sa Fishport na yan. Mhm. So yan ang Satuyang iimbestigahan thoroughly. In fact, certified too by the Sangguniang Panlunsod that there was no authorization coming from the Sanggunian authorizing the former mayor to enter into a lease agreement. So, inial, maabot naman niya sa sarong kaso Oho. na kung saan dapat mapanagot, so dapat napanagot. May balik sa mga kwarta na dapat napaduman sa satuyang gobyerno. Kung susumahon mo halimbawa for every 3 years, for every year na lugi ang syudad sa 3 million, sa 12 taon, 36 million yan Bako yan Kulao na bagay. Kulao na bagay ko ta para sa Kabankan City Government. Ano po? So anyway, under new management na ngunyan po ang Fishport, ano? So hoping No, na it's not under new management, but Okay. The city government is now running it, kumbaga, sa syudad kan Legazpi. Bilang propiedad kang syudad, siya nang nagpapadalagan kang Fishport. Tanganing makolekta sa tamang kolektahon dyan as in mapaduman sa kabankang gobyerno. Ayun, okay. So duman tabi, Mayor, sa LKY Terminal, dakol pa anday nakakaintindi kung ano so nangyari tabi dyan sa LKY Terminal Management sa laog nin halawig man na panahon tabi, Mayor. Alam mo, simpliwan ko lang ang paliwanag dyan. Kang 2008, naglaog ki pangungontrataan sa tuyang syudad. Tanganing makapagtugdok ang sarong pribadong korporasyon di integrated bus terminal and other leasable commercial space. Ano?
So, sabihin, talagang igwang pangungontrata sa tuyang syudad. But in 2015, the lease agreement was amended. Isinuro sa mga provisiones na masyadong apabor duman sa LKY. So itong pagtaoki additional years of lease agreement without kumbaga getting the consent of the city government. Then pakasuuso ka ito, paka-amender kang lease agreement in 2015. That's July of 2015. Ito otorisado kang syudad. Nasuso sa mga paborableng probisyone. After 1 month, pinag-assign sa lease agreement. Ang gunong gustong sabihon, itinao kang LKY, so pangungontrata, kaya nadaga na yan, na 3.6 hectares, sa sarong korporasyon na daing pahintulot kang syudad o kang sangguniang panlunsod. So dumang ka nagngangalasal dahil masyadong disadvantageous ito sa satuyang syudad. Remember that the terms of reference of the lease agreement only mention of a vast terminal and leasable commercial spaces. Ano, Al? The term mall, construction of mall in the said area was never mentioned, Al. Ano? So, nakikig na lang kita dahil inipalan, pinag-assign o tinaulang sa kontrata sa panibagong korporasyon na din pag-aaram sa syudad. And until now, sagkod mo niyan, Ali, ang pinagbabayadan man ka, 300,000 kada bulan. Gari sa nasukita, Ali, sa Fishport, Ali. Grabe, bariya lang. So, baryang-barya. We are thankful na nagkararan dyan kay dahol na employment. Alagad, Ali, dapat so nagkakanigong renta na para sa syudad, mapaduman sa syudad. So, those unauthorized assignment without the consent of the city, that dahil it needs the consent of the city, yan dapat al mapanagot man dyan. And nagangalas man kita kung nata nagbutabungog digdi kina Noel Rosal ang simpatiso sa iyang agom na kung sain dahil lamang pinagsirip sa pangungontrata asin padagos na pinagtolerar ini despite of the fact that it needs the consent of the city government. Nata man daw, araw kini sa pagtatar maski ngani disbintahi, grossly disadvantageous ang satuyang pangungontrata ni nila o ganyan. Ramoal, when I inquired to Naga City as early as 2010, ang itong mall, itong SM Mall, nag-aarkila ito ki halos 40 pesos per square meter. Digdi sa satuyang syudad, ang renta kan 3.6 hectares, kasabi yan na terminal, asin mall na yan, inaabot karang 8 pesos per square meter. Ilon mo ang discrepancy, alam. Sabi ko ani sa imo, yan na 3.6 hectares na yan na mapagsadirikan sa tuyang syudad na ang renta 300,000 a month na. Giri sa nasukita na pwedeng makuha duman sa Fishport, Al. Ilon mo ang discrepancy, Al. Rayoon. Milyon. So, nataaraw kan, nagtugot daw, sumagagom, na ipadagos iyan asin nagpiyong-piyongan na nagbungog na sana na dairy paso niya na kontrata. And it should be with the consent of the city government dahil pag sa diri kang daga kang syudad na gobyerno yan na daga na yan. Alagad. Yan ang dakulaon. $1 million question nasa kunyang pinagsuratan ko na ang LKY ang aning simbagon din da kung nata pinag-assigning da ang pangungontratang ito na warang otorisasyon ang syudad kan Legazpi. Ayun, itong nabanggit mo tabi, Mayor, na additional years, ang aram ko kay to, kan nag-cover pa ako dyan sa Sangguniang Panlunsod. Ang aram ko, 25 years sana ang kontrata kan LKY. So, anong sabihin tabi kan additional years? Dinagdagan ki 10 plus 20. Oh, 10 plus 20? Oh, plus, may dati ng 25 plus 15, dinagdagan pa ki 10 tapos 20. Minaabot 70 years, Al. Grabe, kumbaga, dahil nakita na kayo digdi sa kinaaban, sa diri pa kan LKY ang pagmamanage niyan sa terminal na yan. Grabe, Bako na nga ni LKY kasi
assign niya talagang 10 milyones de pesos Mhm. sa sarong mall na kung sa day man ito sa mall, day man pinag-urulayan duman the terms of reference. Ano, Al? Grabe. Okay. So, okay, may trabaho, may pagninegosyo dyan alagad. Siyempre, so nagkakanigo para sa satuyang syudad. Iyon dapat may ikaw. Dahil sabi ko nga ni sa imo, Al, 2010 pa sana, ang SM Naga nagre-renta na 40 pesos per square meter with an escalation of every other year. Digdi, ang tinao pa digdi talagang sweetheart deal ini Ali. Kasi Grabe. ang tinao pang escalation after 10 years. Sweetheart Ano? deal. Sweetheart deal. Oh. So mga abogado, nakakaintindi di ko anong sweetheart deal. Ano? So iyan ang sa tuyang pinagre-repaso dahil labi ka disbentahe Al para sa satuyang syudad. We are pro-business, but we are just demanding on what is due for the city government. As I always say, Al, as the city mayor of Legazpi, I will always protect the interests of the city of Legazpi and its people from any vested interests that go against the good of Legazpeños, Al. Yan ang sakuyang paninindugan dyan, Al. Alo yung pala na kinawatan kan mga negosyante an propiedad kan City of Legazpi. Anyway, tabi Mayor, aram ko paluay-luay nasasabutan iyan kan sa tuyang mga Pero kabarangay ano gusto po. ko pala i-discuss man kasi kung may nare-receive sa nakitang 300,000 kada bulan dyan sa 3.6 hectares, may nawawara man kitang halos 3 million a month sa Grabe. tuyang syudad. Sa paagi kang 300 plus na ghost employee ala. Ano? Gusto employees. Grabe ito. Mira ito, 300 plus. 317 na mga ghost employees. Matindi, ano? So ini na discovery ta, Oo. inarali ta na ini, dahil ta na ini ni Rinyo, de ko na ini pinasiruldoan kang November. Aha. Ano po, tol? Sige, nagpuputol. Ate siya? Hello, Al? Yes. Go ahead tayo, Mayor. Malinaw gitaray. Sige, go ahead po. Sabi ko itong 370 plus na ghost employee na naabutan ta dyan sa City Hall. Dahil ko na ini pinasiruldo, Al, kang November and December. Panata ko man sinda pasweldoon, para man sindang ambag sa syudad. Pandua, sabi ko sa imo, halos 3 milyones kada bulan nawawara sa tuyang syudad dahil lang digdi sa ghost employee ini. So, ang ginibo ko, Al, in-increase ko so pay, so wages ka mga job orders ta. Gabos yan, 350 na dahil may nagsisireldo pa dyan na 200, 250 kay Rakman ka nagsisirigid. Sa tinampo ka nag-aarakot kay basura. Samantalang nata man daw, pinagpaurog pa ito mga ghost employing ito. Nasagkod sa city, 8,000 pesos nagsisireldo kada bulan. So inarali ko na ito, Al. And at the same time, gabos sa job orders ta, in-increase ko to 350 pesos. Tanganing may dignidad sa indang pagtrabaho, Al. So, yan sa tuyang nagkaburot-latan dyan. Padagos lang gibuhon ang reforma sa satuyang syudad. Tanganing ang permiganaal ang satuyang syudad ang namamanwaan kan syudad kan Legazpi. As in, iba bako so nagkakapira. Aha. Marita ko, Mayor, sa mga ghost employees na ito na nagkaharali, may pre-rally dangon yan, Aldaw. Ay, ikang nagsabi ka na alday. Anong reaction mo tayo, Mayor? Sabi may prayer rally da. Well, it's everyone's right to peaceably conduct rally because that is enshrined. Kumbaga, protected yan under the Constitution. Peaceably assemble and address the governments of its grievances. Pero kung ang i-address mo, Al, desisyon na bako apaborable sa imo, salaman kasi tinawang tsansa na mag-ventilate as in depensan sa imong kaso. Remember, Al, when the case was decided by the COMELEC and it was not in our favor, Biyo baga sindaan nagrarally dyan sa syudad kan Pitingan, sa Ampangkan City Hall. Pinapangapudan sa Korte Suprema na the Supreme Court is the court of last resort. Ang sabi ninda, matubod lang kami. Kung may desisyon na ang Korte Suprema, kang nagluwas na naman, Al. So desisyon kang Korte Suprema, unanimous, as in bako, Pabor. pabor na sa inda.
isala na naman sa Korte Suprema. Ano, Al? Mhm. So, di sige nalugod. Sala na sa COMELEC, sala pa sa COA, sala pa sa Supreme Court, sala pa sa Ombudsman. Sinda na sa napirmi ang tama, Al, o atida-tida daw ayan, Al. Kung ano ang pagsabot mo dyan, Al. Because it is only the truth that will set you free. Alangan man, Al, gabusala ito, tapos ikasana ang tama. Ano? Mhm. So, Al, unanimous sa COMELEC, unanimous ang COA, unanimous ang Korte Suprema. Even the Ombudsman are saying may pang-aabuso ka sa poder, kaya ka pinagpe-penalize si Arog kay ni. So, kumbaga, Al, hakuon mo na yan, and it is always that time where you will be set free. Ano? Otherwise, kung puro sala gabos, as hindi ka sana ang tama, may problema. Ano? Nagutubod ka, Mayor, na ang karma, dahil madadara sa pangadji. Al, aramo, ang Diyos, termi yan, may pinag-aapod na, sabi na ito nga ni, itong sabi ko sa imo, Al, truth will always set you free. Biblically yan, Al. Yes. And poetic justice will always say na pagabot kang oras, kung pinagbiblame mo ang gabos dahil sa imong pagkakasala, talagang dahil ka makakaabot naman sa imong padudumanan. Sabi kan sa Chinese Proverbs, those who blame others because of their misdeeds, you will never reach your journey. Ano? So, yan lang at sa kuyang matataram dyan. Ayan ang bintahe kan nagali sa pagkaseminarista, saka attorney. Yeah. Thank you, Kasi Mayor. hapon baga. Sige po. Sige po. Yun na, Al, baka mapaduman kasi mapadumanan sa tuyang istorya, lagad, yan lang, we will do everything within our powers as Mayor of Legazpi to institute all those reforms so that makinabang ang kadaklan. And ining mga pinag-ampaktang problema, may solusyon yan. Ang kaipuhan lang, kooperasyon kan lambang saro, kasi hinahayaan ito ang namamayo, nagibunan sa ibang trabaho. Mag-criticize, duman sa mga salanggibo, kasi magtabang, duman sa mga solusyones, sa mga problema sa tuyang kinakaampangal. Salamat and good morning and maray. Thank you so much and ingat po. God bless. Tabi Mayor, Attorney Pido Garbin Jr., an Executive Director po at the same time kan Ako Bicol Party List. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:11 na, digdi sa tuyang programa. Sige. Ano na, maangos-angos kita o diretso na kita? Sige ta, apunan taman si Congressman Attorney Jill Bungalon. Namiss taman inikan Sabado. Nagchat kay Miss Sha Leron na yaon siya duman sa may importanteng lakaw si Congressman Attorney Jill Bungalon. Baka lamang available ngunyan tabi ate siya. Apunan tagiraray si Congressman Jill. Sina Ate Sally, pasiring duman sa Virac, Catanduanes. Tamay parang teripon-tipon man duman so mga coordinator saka so mga taga-media sa Catanduanes. Party pakan so kakonsuelo man nga na Disyembre. Yaw na tabi si Congressman Attorney Jill Bungalon. Sinuwerte kita na makalusot sa sayang linya ngunyan. Congressman, good morning po. Happy New Year. Yes, good morning. Happy New Year tabi Palingal and sa gabos na naghihinanyog sa Ako Bicol program. Good morning. Opo, kumusta tabi ang island of San Miguel? Aram ko last week yaong ka po naman tabi Congressman para sa sarong proyekto kan Ako Bicol. Yes, tama ka. Ito surason tabi Al kaya di ako nakapa-interview sa imo kan Sabado dahil nagpasiring kita sa Isla kan San Miguel, particularmente duman sa Barangay Hacienda, no, Isla kan San Miguel, na kung saan pinanginutan ta so blessing, turnover and inauguration kani pong first ever solar powered water system level 2 duman po sa Isla kan San Miguel. You know,
saro sa haloy ng problema sa Isla Can San Miguel, iyo po ang kakulangan o kaya kawaran supply ng tubig, no, especially ining potable water na pwede pong magamit and at the same time pwede po makonsumo kasatuya pong mga residente sa Isla Can San Miguel. And that is why last Saturday formal tanan na pinag-turn over sa mga barangay officials asin sa mga residentes kang barangay hacienda ining sa tuyang proyekto na solar powered water system. And dakulao ng kaugmahan ninda, no, dahil ini so naging kasimbagan duman na sa haloy ng pinagmamaot na magkaigo po ning supply ning tubig sa barangay hacienda. Ayun, okay. So, bako lang barangay Hacienda Nabi, ang target nindong matawan kani siyempre sa iba pa mga barangay. Nag-request man po considering na project sa Bicol. Yes, tama ka, Al. Actually, sa Barangay Rawis, inot na ko tayong malalagan pa, no, ni na water system. Medyo challenging lang. Igwa kita ki mga ekipahe na kaipuan darahod duman. So, because of the terrain, halangkaw kaya su lugar, and at the same time, medyo makipot, no? So, di makalaog. So, sa tuya pong drilling machine, Ayun. sa iba pang mga ekipahe, kaya naghahanap po kita sa iba pang mga lugar na kung saan makuha aning supply ng tubig. But then again, we gave them the assurance na once igwa ning available lot, igwa po nin supply ng tubig, then we will initiate the funding for the construction of the solar-powered water system. But for the meantime, gusto ko man ihiras, no, na igwa man kita ki inisyatibo na matugunan asin masimbagan so mga pangangaipuan man kang eskwelahan duman po sa Isla Can San Miguel. Yes, oo. Araw kaya pong mga elementary school, high school na ang supply kaya duman tabi alnin kong kuryente usually iabot sa naki mga pirang oras and the rest of the day brown out na. So syempre kung araw ka ng sitwasyon affected ang pagklase kan mga estudyante and at the same time so mga maestra sin maestro nagtuturo nawawara sa senda pong plano or concentration na magkaigwan nin maray na pagturo sa mga estudyante. Kaya ginibot naglaag kita nin pondos sa DepEd tangani na madagdagan nin additional na MOOE or maintenance and other operating expenses. And digdi sa SDO Tabaco, no, sa Schools Division Office kan Tabaco, nag-download kita ning 10 milyones, ano, and then so 5 million dinistribute equally sa 50 eskwelahan, no, high school and elementary, and kada eskwelahan naka-receive ning sanggatos 100,000 pesos. Opo. And so mga island schools ang ginibo ninda, and we gave them the discretion kung anong pagkakagastusan ninda. So arog kani since wara-wara ang kuryente duman, nagpa-install tabi sinda nin solar panel. Tangani na kung dayo maning supply ning kuryente hali sa Aleco, at least through the solar panel installation magkakaigo sinda ning kuryente, and at the same time so problema duman sa tubig sa Rawis Elementary School, nagpagibo man sinda ning rainwater catchment, no, dahil arog kaning mauran tig-utilize ninda so tubig na hali sa oran as their source of water, no, pwedeng panglinig sa mga CR, sa classroom, magamit kang mga estudyante, and of course iba man pinaayos yung mga hagda na haloy ng panahon, raot, nagpagibo man nin mga bakod or fence, no, dumansampang ka mga eskwela. So basically these are the initiatives that we have initiated na nakatabang duman sa mga eskwelahan, lalong-lalo na sa Isla Can San Miguel. Ayan, talagang basic needs man talaga dyan pala sa mga isla, kuryente, tubig. Ano daw, baka umabot ang panahon tabi, Congressman, na may makadiskubre na sudagat baga, yun na sanaan giboho na source ninda ki tubig dyan. Yes, actually, tama ka. Dahil igwa naman po duman sa Isla Can San Miguel nin pigapod na water desalination facility, ano. I was informed na parang sa DUST, no, in partnership with the local government unit of Tabaco.
So magayon naigwa naman ning arog keto duman na pasilidad sa Isla Can San Miguel because the seawater can be converted into a potable drinking water. So arog kining mga initiatives no mas magayon dahil kung nagtatarabangan kita dakol nag-i-initiate na ma-resolveran ang mga problema kan sa tuya pong mga kababayan talagang magbibenepisyo kay niko sa tuya pong mga kababayan especially duman sa isla and arog kining pigaapod na GIDA no or so geographically isolated and disadvantaged area arog kini po kang Isla Can San Miguel. Ayun, okay. Sa ibang munisipyo tabi kan First District, aram ko may mga nahiling ka man na ibang priorities. Apera ka sa mga isla na yan. Tabi, kumusta ang pagbubisita mo sa mga barangay? Ano tabi nahiling mong iba pang mga dapat tawang priority kan sarong congressman, especially dyan sa First District? Well, basically, sa tuyang pag-ikot, ang mga request ng mga barangay, of course, the usual, covered court, evacuation center, repair and rehabilitation of barangay hall, construction of daycare center or health center. So ini ang common na mga request no or mga kahagadon kasatuya pong mga barangay officials. In fact, digdi nga sa barangay Bagumbayan sa Malinaw Albay, nagkigwaman kita ning blessing, inauguration and turnover kang sarong multi-purpose building no. It's a 3-story building converted into an evacuation center. So kita man ang nag-initial kay ni ang source tabi kay ni Al hali po sa General Appropriations Act of 2023. This is worth 10 million building na kung saan sabi nga ni Cap Aaron Kitasol nagamit ninda sa evacuation center kaya pong nag-aging Typhoon Pipito as in Typhoon Christine na kung saan more or less 50 families ang nag-evacuar duman po sa nasabing building. So with this kind of projects no lalong-lalo na arog kay ni Maoranon and ang area ta talaga ang sa tuyang probinsya sa tuyang rehiyon talagang permitig bibisita din mga kalamidad. So it's a must na dapat we equip the localities with this kind of infrastructure projects no para po sa sendang seguridad lalong-lalo na sa panahon ng mga kalamidad. Meaning mga infra project talaga tabi ang agrangay kan sa tuyang mga kabarangay dyan sa iba-ibang mga munisipyo. So bako ini difficile para sa imo dahil may source of fund kita nagkataon na kamo po yaon sa Kongreso as in yaon kamo sa Committee on Appropriation with Congressman Saldico kaya bako ini difficile para sa pag-implementar tabi sa request kan mga barangay. Yes, tama ka Al. This is what I keep on saying no na ngunya na panahon dapat maging practical kita. Kumbaga, this is the best and the fastest way of granting no their request dahil harani kita sa bayaman na burabod. Aram mo baga sa mga trabaho man kang mga kongresista apisar sa maglislar nin mga batas. Kita po naglalabi nin mga proyekto na mga pangangaipuhan as in maibababa ta sa anuman sa tuyang distrito. So that is why we have this advantage no especially ini pong hanggang 2028 mas fácil, mas madali sa partita to grant and allocate funding duman sa mga request ng iba-ibang sektor sa tuya pong lipunan. Kaya kumbaga with this kind of situation ining mga panahon na arog kay ini dapat maging practical kita no sa mga kaipuan sa sarong leader siguro ning connection sa national government sa house leadership tangani na matabangan kita sa mga kasimbagan digdi sa tuya pong mga concern sa tuya pong distrito. Yes, public knowledge man tabi, Congressman, na pag-abot sa mga basic services kan sa tuyang mga kababayan, anak ko Bicol, pirming yaon sa health, sa education, sa negosyo, agriculture, and pati na sa mga programang pangturismo. Nagkakampira po yan sa mga priority kan ako Bicol, kaya bako difficile sa sarong Congressman Attorney Jill Bungalon na masolusyonan iyan agrangay ka sa tuyang mga kababayan sa iba-ibang sektor tabi, Congressman.
I totally agree, Tabi Al, kasi dapat as a legislator, dapat resourceful kita. We have this advantage na dapat may babata ang mga programa kang gobyerno tangani na mapakinabangan ninda. In fact, tiglabi ko man ini po sa House leadership na kung saan dapat matawan nin classroom digdi po sa Tabaco National High School, being the biggest secondary high school, not just in the province of Albay, but in the entire Bicol region. So nakapaglabi-tabi kita ng sarong typhoon resilient or typhoon-proof school building na nagkakantidad na 20 milyones. So aron kini pong mga inisyatibo, mga sa tuya pong mga pigdadara ng mga mehoras, mga proyekto, dakulang bagay po sa sarong distrito na aron kining mga proyekto ang kayatang darahon sa tuya pong distrito. As in, masimbagan ang mga pangaipuan po ng mga kababayan. Of course, dakulangan man ang sa tuyang pigkataong importansya sa mga health services. That is why iwa kita din MAIP, of course, additional funding sa AIX, tangani na mapakinabangan kasatuya pong mga kababayan na mga na-hospital, mga nangaipuan din mga bulong. So, these are government resources na para po sa kuya dapat makaabot sa tabo ang mga programang inikang gobyerno. Yun, okay. Well said, Tabi, Congressman. So, unless na may gusto ka pa pong emphasize na informasyon sa tuyang mga listeners, Kong. Siguro, hindi na makaaging daw, grabe tabi ang oran-al, Opo. So, pangapudan ko na lang na keep safe, stay dry, iwasan ta po magparaluwas hanggat maaari dahil aron kay di mga oran at madara po ini kitrangkaso sa tuya. So, difícil man na pagpuon kang bulan kan taong 2025 kita may mga helang. So, sa gabos tabi, stay safe tabi, and again, good morning, and may napagkaaga po sa gabos. Thank you so much, Tabi Kong. Ingat ka pirme and God bless. Ingat po, and salamat tabi. Okay. Ayan po si Congressman Attorney Jill Bungalon. Nakalusot kita sa sayang linya. Sa ibong kan kabisihan ko niya ni Kong Jill. Aram ko sige man an libot-libot niya sa mga barangay para sa pagriparo kan senda siyempre na mga pangangaipo. Yan ang bintahe si Kong Jill. Aki pa, ha? Aki pa, kaya kumbaga nald maresistensya pang baray. Actually, nagkaiba nga niya ko one time dyan sa Isla kan San Miguel. Igwaki parte dyan na tinukad kaming eskwelahan yata ito. Sa rong barangay dyan. Alang kawo, nald? Gari baga ining sa may dapdap, so gari baba na dyan sa Sleeping Lion kan dapdap. Sinakat mi ito. May agyanan na dakulo na agyanan. Pero garo day lamang pigpagal si Kong Jill. Maresistensya pa si Congressman. Kaya yan ang bintahe man kan sarong opisyal na makusog pa talaga ang tuhod. Talagang dahil nagudua-dua na pasyaran tabi ang mga barangay maski mga medyo dipisil ang mga agyan. So ingat na lang tabi, mensahe pa kanya. Maging maingat kita lalong niya na dahil pa nakakalingaw tabi ang bagsakan oran. Normal iyan amihan baga. Sabi kan mga sagugurang nald ngonya na January, February. Yaon pa yan na amihan. Kaya lang ngunyan baga iman ang termino. Kaya ito, mga panahon, amihan ngaya. Kaya maoran. Simple lang ngunyan mga shear lines. Sa Bicol da pagsabatan kan tag-init at saka tag-uran. Kaya nakakakrear ng dampog. Minabagsakan oran. Anyway, ang importante, ingat po kita. Kamusta man taon sa mga kwanta, may mga texter mo palang kita. Oy, mga taga Sorsogon tabi. Mga pag-iribat na dyan sa OKFM Sorsogon. Kumusta tabi? Dahil na kita bati tulos kan mga pag-iribat na. O dyan sa Daet, Cam Norte man tabi. Naka-hook up ang Daet. Mga pag-iribat na dyan sa Daet and sa Birak. Dyan sa Catanduanes.
na mga pag-iriba kan ako Bicol. Sina Ate Sally, sina Papa Rod, pasirin dyan tabi sa Catanduanes. So, ayan. Enjoy na lang tabi dyan sa mga pagtiripon dyan, nag-ibuon ka na Bicol sa Catanduanes. Kumusta na sa mga barkada ta dyan na media? Si boss, naging boss ko man ito, Milrima. Taga si Ate Jing, kumusta tabi ka mo dyan sa Catanduanes? Haloy naman kitang din nagkairilingan. Saro ini sa mga mentor ko kay ito, Arnald, si Milrima. Sa la puerta mong Makusog pa si Kuya Mel. Ang problema sa boses niya. Nawara sa boses ni Kuya Mel. Igwa siya kay microphone digdi sa liog. ano nang kauban. So gayon kan boses ka to ni Kuya Mel. Milrima. Iba na. Madagog mo na sa microphone. May pwede pala microphone sa liog. Ako ngayon si Milrima. Kamusta ka ngayon? Kaya ka maray ba? Niluto na Para yan sa mga idol taga ito na panahon. sinapot na Kuya Mel. kan pag-ibig. Yung mga pag-iriba taga ito. Anyway, si Baya. Nailubong na si Joel. Ako nakapasyar naman. Ako nakapasyar naman kay Joel na Mendez. Busy-busy kaya kita. Pero sa mga barkada ta na nagpaaram naman sa Kinaban. Aki pa si Joel. Dahil mga 50 kayo. 50 plus naman ini. Ang barkadaon kan si paning Jimmy. Tasindan hanggang ang magkabats ni paning Jimmy. Nagulo na istorya yan. Saka si Jumar. Sindaan mga nag-iriba-iba kayo ito. Kami, bihira man magkaiba ni Joel kayo ito. Iba man so assignment niya. Anyway, senior man ako kay Joel kay mga pirang taon gayon. Ikiripar Condolences lang tabi sa pamilya Mendez, diyan sa Daraga. Anong barangay ba ya si Joel? Anyway, ayan tabi. Sa to yung mga sa mga taga Taisan, Puro pala nang umustaman. matag na May konsintang ko niyan. So tupad baga na malatbagat ko niyan ang mga para tupad diyan sa Dapdap ito, adig di Victory yata. Dapdap. Digdi sa may Tito Kadan. Nalagyan ko diyan tapos sa Taisan, Nakulon. Nakulaon na bagay bagaman ni natupad. Ugaring ani baman big pa para komentaryohan ang mga programa kan Administrasyong Marcos. Nakatabang baga. Nangulang tabang baga yan. Ang tuyawon do sa mga nakatabang. So nakakatabang na ipagpara komentaryo. Lalo dyan sa social media na issues mga minakomentaryo. Gari mga matibayon. Gari mga matibayon. Pag-una mo kon daing mga diferensya man. Kung may nakomentaryo dyan sa Facebook, ano mga bagay na naitatabang kan gobyerno, siring kabig tatabang kan ako Bicol, nabag para komentaryo yan. Nakakatabang nga ni. niluto na Ang tuyawon ta, so mga day nakatabang, o yan mga politikong day man nakatabang, puro man sana komentaryo, dyan sa Facebook. Kaya minsan makauyang baga pagpara basahon niyan. Mga bagay na nagatabang sa tuya sa pangural daw na pagkabuhay, ayan dapat tawantanin apresiasyon. Tabiyaya yan kan Diyos. Mga politikong yan, siyempre paagi man yan kan Diyos na kita matabangan. Siring tabi sa pagkikibo kan ako Bicol. Puro sana pagtabang. Okay, alas 9:30 na. Paaram na kita para matawan taman kibuelo. At masunod na programa sina News Director Mardila at saka si Father Momoy. Yaon na po. So, sa pangaran, kan ako Bicol na Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bongalon, Executive Director, Attorney Pido Garvin Jr., mga staff kan ako Bicol, siyempre si Christopher Kitoko. Ay, data na apudan. Gusto ko mangkota apudan si former Congressman Kitoko para ma-update kita kan mga pigiribo na ninda sa sendang grupo sa masunod na sana. Okay, para mientras, ako po ang sendong amigo Alarmario. Thank you. Bye-bye. Tabi. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol.
Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon, Mabalos. Ako Bicol.